none ivyemezo ko shetani iriho bigaragara nibihe? Twebwe abarundi iyo shetani ntitugera umutwe iradutera. Mfatiye kuri uyu munsi turiko turibuka haciye imyaka 62 umuganuro Rudoviko Rwagasore yagandaguwe, shetani yaraduteye ihekura abarundi n'Uburundi mu kwica indongozi yari yitorewe ngo arongore leta. Aha rero Murundi wese yosubiramwo yandahiro bavuga bati n'umunsi wampekuye. Urahira arahira umuziro kugira iyo munsi uguhekura ntuze wigera ubaho. Mugabo uko mbona aha turiko twibuka indongozi yo hejuru yagandaguwe, egome birababaje, ari igihugu cyose Murundi wese agandaguwe twari dukwiye kumugandarira tukababara cyane tukamwibuka, kuko uwishe wese zina Murundi abahekuye Uburundi, abahekuye abarundi, aba kandi yihekuye abahekuye Imana, aba yihombeje kuko umuntu wese ningira kamaro ku buryo butavugwa. Umuntu agandaguwe sakanyegeri, none iyo shetani yica kaduhekura twumve ko twoyanka tukayankiriza ntitwizizire. Amaraso y'abarundi amaze guseseka ni menshi kuva igihe c'igandagurwa rya nyakwigendera umugana utari umugani Rudoviko Rwagasore. Shetani zarabiciye biracika, biragaragara ziriho, kandi ndabibutse ko nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu yigeze gufata umwanya muremure cyane arihaniza abarundi gukora amaraso, arabihaniza kwica zina kiremwa muntu. Iyi minsi twibuka indongozi zacu zagandaguwe irabiyishe, ni minsi yaduhekuye. None ntitubintumva twikebuke, niba tutamaze kwikebuka ntihagire amaraso asubira guseseka mu Burundi. Amashetani ariho kandi ari kunari gutanu, turabibona mwibaro umutumwa Paulo yandikiye abanyagarati gabane ca 5 akarongo ka 19. Baratubwira bati yibonekeza mu ngeso z'ubuhumbu, zo guhumana, z'ibiterasoni, zo gusenga ibigirwamana, zo guhana uburozi, z'ukwica, z'urwanko, z'umuryano, z'ishari, z'ishavu, z'amatati, z'amacakubiri, z'akayigo, z'akaboregwe, ubuhumbu burenze urugero n'ibindi bene ivyo. Imitima mibi Belezebuli zidutera ziguma ziza ku buryo bwinshi. Aha rero nta muntu yo kwikuramwo, twese biraturaba. Igome turaseruka dushajije ku mubiri twambaye neza, ariko kumbure ku mutima n'ibindi. Izi Belezebuli ziza imitima mibi tumenye ko tutazihemana, ngo niyo zoba zigiye tutagavye ngo ziza arindwi zikarama muri twebwe zikadusivya.